Motor aron karkan bang 27 abangphu aphan driving license kangthan. Ingnam raikom atum puthot hem kepre thu, Karbi Kurpho Asong kurvangthu kapajir. MGNREGA scheme pen Lumbajong VDC chairman penang an kachingthur asai keklem ponji aphan long throk adim along long-e kesom. Kardom, Karbi Prime Time News along pen neli Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Nangli bike, scooty, motor, cycle, car heihui kevek ahut araki pen tong kevek ma? Ma tangte kevek ahut mobile pen anut kaprek pen chingkivoi ma? Jongsi motor kevek ahut lason chingkivoi pulo tangte ington serak nangpo. Athe Karbi Anglong along ta motor aron karkan atum aphan driving license ingthan pon tanglo. State Road Safety Council alam ateng non malo motor aron karkan atum aphan a driving license kangthan asai transport sai kam pen cheparideng pon tanglo. Karbi Anglong District Transport sai hem pen birta kelong ateng ke Karbi Anglong along ta birta ketok ahut anke bang 27 abangphu a driving license pathi mate suspension bi pon tanglo. Motor Vehicle Act 194, 185 karkan ajok Karbi Anglong along ta driving license pathi ponlo pusi transport sai kam pen pachetaksi rat aphan pachini. Bike, scooty lapen car, bus, truck heihui kevek ahut hor kejun lapen mobile pen lam kachingki ajoksi bang 26 a driving license pathi ponlo puta sai kam saiphu pen pachetak. Forest West Division angkang aron re pen longle kerai lapen hem kachikim ahemtun atum aphan Matijong phli arni puthot hem rit kepri ponthu pusi pherangke pen KAT News along birta nangpale. Phaikuni niphai 27 arni pen kapangcheng raikom ingnam mate Reserve Forest alongle along aron re pen hem rit kachikim atum aphan ahem arit kepri amo eviction puthot Matijong phli arni padodamthu. Ingnam raikom lapen keton kelang atum kacheto pen Forest West Division angkang aron re pen kachikim hum 70 ahem prisi ingnam alongle pajokpon. Ingnam alongle kepajok ke sai kimi, monit thengpi thengphrang, babi teplit lapen votek voso heihui aphan ale dopo alam ardi pidam pen eviction amo kedeng asai kam atum aphan Karbi Kurpho Amei pen chenglok Karbi Anglong along kedo penang an ahamphang asong atum kurvangthu pajir. Phaikuni niphai phli arni Lumbajong VDC Chairman Lawrence Ronghang arideng pen MGNREGA scheme amen pen rong throk adim along long-e kesom pon pusi pherangke pen birta nangpale. Long-e kesom pon amei along rong sampri arong asar Bida Teron pen mei chepahemphu ponsi Diphu Lumbajong Development Block angkang kachingthur amo aphan Central pen kapathek pon tang rong arat aphan asonson MGNREGA scheme pen Sermalong, Rongchesong, Rongmalin, Rongmirdan, Rongsampri lapen Hemari Timung arong along VDC Chairman arideng pen long-e kesom pon pado. Long-e kesom pon amei along VDC Chairman Ronghang ahin pen lamthe kejai pon ke. Pini nanglitanglo government ahin pen isi on bak scheme nangle pusitame nanglitum along bangphutin along sitame kaiketa kecho-en un pen nangkedeng nangpi pen lapen nanglitum nangdengdun atum. Kaiketa nanglitum mane keklem kedam ta kaiketa nanglitum pamepo pusi neli ahin pen ta isi ning kachethe kedolo. Tangte CEM aphan ta ne chingki chethan damji, ba elected atum aphan ta, EM atum aphan ta ne chingki chethan damji, lapen BDO atum pen ta chingki chethanji, lapen BLCC pen chenglok, netum kadokave la VDC a level pen chenglok, BLCC a level pen chenglok, high command atum angbong along an ta ne chingki chethan damji. Main Hanse English High School Headmaster James Hanse chetongdun. Lapen ongdung rong arat atum chetongdun pen long-e kesom pon amei along ardi pidun. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ington pon ik senang. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ, সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ। আৰু সোৱাদযুক্ত। Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Trio, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Hamren Press Club arpu kimi kachelar padopon. Mati jongni phai phli arni adap porphai kre-isi ra chitim apor pen Rural Area Development Society, NGO asai hem along Hondor Sing Kro pen mei chepemphu ponsi ingsamjin pen kachingvai pachunpon pusi KAT News along birta nangle. Mei along kevangjilang arni Hamren Press Club pen keklem kedam nangji aputhak penang chingki chethanpon. Lapen Hamren Press Club along keklem kedampon nangji aron ajutang heihui ta kirui padoponsi penang an kelarpon ta padoponthu. Anparta Hamren along pherangke asai keklempon akimi abangphu atum aphan ta mei pen Press Club along amen thapponthu. Hamren Press Club along kejaponji aphan arpu kimi atum lake meiphu Rongbong Terang, rapchunbang Dhorom Sing Teron, chunbang Sekaripo Rongpi, rapchunbang Daniel Inghi, dihin rimbang Hondor Sing Kro lapen sai hem chunbang Bikas Phangcho atum henlo. Hamren Press Club pen keklem kedam peme thekji aphan puthot mati jongni phai sirkep arni mei kepadoponthuji aphan mei pen cheparaiponthu. Karbi Anglong Autonomous Council a Deputy Chairman anghoi kepaplengji aphan mati jongni phai krehini arni election padoponpo. Labangso alam Chairman pensi pachetakpon. Matijong krehini arni Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along kapadoji Deputy Chairman election aphan Matijong kre-isi arni adap kep apor pen anerlo chitim krehini arni an nomination alo mate men kachethap alo joknangpo pusi Chairman pen pachetakpon. Deputy Chairman election along kethurji ning kehang a MAC atum apor kehot ateng Legislative kelang a Deputy Secretary arideng nomination alo jokdam nangpo. MAC atum EM arpusi kar-i ajok komat a MAC tong Deputy Chairman aphan Matijong kre-isi arni nomination alo kejokpone birta ketok ahut anke patini un-elang. Pini Karbi Prime Time News abang ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, lang-ibom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.